¿Cómo disparaban los aviones de guerra a través de su hélice sin destruirla? La hélice gira a más de 1200 vueltas por minuto. Si disparas normal, se destruye. El secreto, un mecanismo sincronizador. Un disco con levas en el eje del motor detecta dónde está cada pala. Cuando la pala pasa delante del cañón, bloquea el disparo en milisegundos. Y en cuanto hay hueco, ¡pum!, la bala sale disparada entre las palas. Esto fue inventado en 1915 por Anthony Fokker. Cambió la guerra para siempre. ¿Y tú sabías esto? Recuerda seguirme.